El sueño de las mariposas. Había una vez en un jardín lleno de flores un grupo de mariposas de colores vibrantes que vivían felices. Cada día revoloteaban entre las flores disfrutando del cálido sol y el suave viento. Las mariposas eran amigas inseparables y compartían risas y juegos en sus travesuras diarias. Una mariposa llamada Lila era muy curiosa y soñadora. Siempre miraba hacia el cielo y se preguntaba qué habría más allá de su jardín. Una noche, mientras las estrellas brillaban en el firmamento, Lila se sentó en una hoja y decidió compartir su sueño con sus amigas. ¿No les gustaría volar alto, tan alto que podíamos tocar las estrellas? Les dijo Lila con sus alas brillando en la luz de la luna. Sus amigas, rosa, amarillo y azul, la miraron con asombro. Nunca habían pensado en eso, pero la emoción de Lila era contagiosa y poco a poco se fueron dejando llevar por la idea. ¡Podríamos tener una aventura!, dijo Rosa, moviendo sus alas con entusiasmo. ¡Sí! ¡Vamos a tocar las estrellas!, gritó Amarillo. Así que esa noche las mariposas se prepararon para su gran aventura. Con un batir de alas comenzaron a volar cada vez más alto, dejando el jardín atrás. Subieron y subieron hasta que el mundo abajo se volvió pequeño y las luces de la ciudad comenzaron a brillar como estrellas caídas. De repente se encontraron rodeadas de un cielo estrellado. Las estrellas titilaban como diamantes y la luna les sonreía desde lo alto. Lila y sus amigas danzaban de alegría entre las estrellas, haciendo piruetas y jugando al escondite entre los astros. Sin embargo, el tiempo pasó volando y pronto comenzaron a sentir un poco de frío. Lila miró a sus amigas y con una sonrisa dijo: Es hora de regresar. Siempre podemos soñar y volar alto, pero ahora es hora de dormir en nuestro jardín. Las mariposas felices y cansadas bajaron lentamente hasta su hogar. Al llegar, se acomodaron en sus flores favoritas, cerraron los ojos y se dejaron llevar por el susurro del viento. Mientras dormían, Lila soñó con nuevas aventuras y lugares lejanos. En su corazón sabía que siempre llevaría consigo el deseo de tocar las estrellas y que cada noche podía regresar a ese maravilloso cielo estrellado, simplemente cerrando los ojos y dejando volar su imaginación. Y así, entre dulces sueños y suave brisa, las mariposas dormían felices, esperando el nuevo día para volver a revolotear en su hermoso jardín. Fin. Espero que este cuento te ayude a tener un tranquilo y hermoso sueño. Buenas noches.